Tersa-feira ne'e, deputada bankada Fretilin, Nurima Alkatiri, hato'o preokupasaun ne'e tanba númeru dezempregu iha Timor-Leste kontinua sa'e maka'as no governu iha responsabilidade hodi haree asuntu ne'e. Tanba ne'e nia parte husu ba governu atu halo planu no polítika ida, tanba antes ne'e sira promete ona iha loron 120 nia laran, bainhira governu ne'e hahú hala'o servisu. Sin, ohin ha'u-nia deklarasaun foka liu kona-ba problema boot ne'ebé ita-nia rai hasoru, maka dezempregu, falta kampu traballu, liuliu ba ita-nia joven sira. Ita iha dadus ne'ebé husi 2021 ne'ebé hatudu no mós katak ita, problema ida-ne'e presiza atensaun. Entaun, ohin ha'u husu ba governu atu mai esplika programa no polítika saida mak sira atu implementa para atu ajuda rezolve problema ida-ne'e. Tanba ita haree katak ita-nia joven barak ne'ebé buka moris, entaun buka atu sai ba liur, tanba iha rai laran la konsege hetan servisu. Ita, ohin ha'u fó louvor ba joven sira ne'ebé buka atu sai, tanba sira halo esforsu nafatin atu buka moris ne'ebé dignu ba sira ho sira-nia família. Maibé nu'udar Estadu, Estadu iha devér atu kria kondisoens para atu ita-nia joven sira, ita-nia maluk timoroan sira la presiza sai tan, atu bele moris iha sira-nia rai rasik ho dignu, atu bele hetan sira-nia direitu ba empregu, atu bele kontinua moris ho felís ho sira-nia família iha sira-nia rai rasik. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo katak, liuhusi Orsamentu Jerál 2024, inklui Orsamentu Retifikativu 2023 nian, ne'ebé governu tau ona planu atu redús pobreza no kresimentu ekonómiku, tuir kompromisu programa governu nian durante mandatu. Sin, kestaun dezempregu, ita-boot sira hatene, ita iha governasaun nian, mai kompromisu iha programa no governu. Através orsamentu 2024, orsamentu 2023 retifikativu, mas tau ona planu oinsá polítika ne'e normál iha ne'ebé ne'e, ne'e standar. Governu ida mai, ho ninia orsamentu, kada tinan nia hatete projetu oinsá atu kria kampu de traballu. Redusaun kiak. Kria kampu de traballu ba joven sira, i redusaun kiak. Redusaun pobreza. Kresimentu ekonómiku. Ne'e pontu tolu importante iha kualkér orsamentu ne'ebé ita investe. Ita investe osan ida, planu orsamentu de 2024, mós mai ho ninia meta sira. Kria kampu de traballu hira, redús pobreza, oinsá, i kresimentu ekonómiku atu atinje persentajen hira. Ne'e mak governu nia kompromisu ba 5 anos, i mós orsamentu 24, ne'e imi haree dokumentu klaru ke atu kria kampu de traballu. Maibé ita-boot hotu hatene, iha últimu 6 anos, Timor-Leste enfrenta problema boot iha ita-nia polítika, iha ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku, seidauk tan impaktu husi mudansa klimátika, seidauk tan impaktu husi COVID-19, ne'ebé ke ninia efeitu sei nafatin to'o agora. Governu sei governu nafatin agora duni, através de orsamentu 2024, ninia liña Ministériu Agrikultura, liña Ministériu Agrikultura, Ministériu Juventude e Desportu, Ministériu sira, setór produtivu, komérsiu e indústria. Kontinua. Entretantu, tuir dadus ne'ebé Ministériu Finansas ho International Labour Organization ne'ebé iha katak, totál dezempregu jerál iha Timor-Leste iha porsentu 5.1, signifika iha timoroan na'in 12.000 ne'ebé klasifika hanesan dezempregu. Portantu, husi totál ne'e, maioria feto maka level aas liu ho porsentu 5,9, kompara ho mane ne'ebé ho porsentu 4,6. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.